Concéntrate. Sí. Son solamente sonidos. Escúchalos, siéntelos y gózalos. ¡Ahora! ¡Rápido! Un coche enfrenando. Sí, Sí. ¿pero qué coche? Un bochito. No, Una camioneta. se oye fuerte el coche, es más grande el coche. Una camioneta. No, es más grande que una camioneta. Una Jeep. Es más grande que una Jeep. Una camionetota. Una combi. ¿Cómo se dice una camionetota grande que lleva a los niños a la escuela? El camión de la escuela. Un autobús, muy Un bien. autobús. ¿Qué está haciendo? Se está enfrenando. ¿En chocando, qué? Se va de bajada. ¿Frenando en qué? Frenando en tierra. ¿En una qué? Una barranca. ¿En una vaqué? En una montaña. ¿En una vaqué? En un vado. ¿En una vaqué? En un ¿En una vado. baja qué? Una bajada. Sí, Ya chihuahua, lo ponte dije. busa. Ya lo había Siguiente. dicho. No actúes, lechuga. Una moto. Una moto, ¿no? Alguien se estrelló. Un ¿Qué está choque. haciendo? Un choque. Alguien chocó. Se desinfló un globo, se A ver, desinfló. perdón. Qué pena me da. O sea, en serio. O sea, ¿para esto querían dedicarse al espectáculo? Está bien. ¿Para es que, hacer oye, esto enfrente de la gente difícil. que está cansada, que tiene ganas de ¿Qué era? divertirse? Que Raúl Román no me enseñó. Cortar un árbol con una... No, perdón, pero es que... Equipo, te quiero, pero... Cortar un árbol con una sierra... ¿Cómo lo hubieras ¿Cómo lo hecho hubieras tú? hecho tú? A ver, ¿cómo lo hubieras hecho tú? No sé, pero así, o sea... Perro, está muy Muy bien, bien. cambio de equipo, por favor. Manches. Es difícil esa prueba. Viste, la está Nadie jugando. dijo que sería fácil. Querían fama. La fama cuesta. Póngame la de la sierra para que la. No, no es cierto. Vamos Ya no me con alburen, sonidos. ¿eh? Está- Corazón, ya sabes que sonidos, vamos no con puedo sonidos. hacer trampa como hizo ¿Ok? Mantequilla moviendo dedos y eso. Está ok, perfecto. Sí, mi vida, sí Puros está sonidos. difícil. Sí está difícil, sonidos. pero eso querías, ¿no? Salirte del noticiero y venir a Televisa. ¿Y Eso luego? querías. Pues hazlo. Mañana. Hazlo. Listo, sí. Prevenidos. Cuando Está diga. lista. Arranca su minuto ahora. ¿Qué es? Caballo. Sí, ¿qué está haciendo? Haciendo pipí. ¡Correcto! Siguiente, vámonos. Una gallina. Un chango. ¿Qué animal es? ¡Es marino! Un delfín. Sí, un delfín. Tun, tun, turun, tun, tun, tun. Bailando. Tun, Cumbia. tun, Perreando. tun, tun, ¿Qué tun, otro tun, tipo de tun, música? tun. No es Bailando cumbia. salsa. Bailando merengue. Ese es merengue, ¿no? ¿Qué es eso? Parece género. ¿Es género? Un delfín bailando. ¿Qué? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. ¡Mambo! Todavía Entró falta el otro, mambo. falta otro, ¿no? Mi pregunta es, ¿entró el mambo? Te tuve que cantar hasta 8. Sigue. Esto es una vaca. Jadeando. Con sed. Una vaca con sed. Una vaca caliente. Sí, Una vaca horny. sí, Una vaca una vaca sexual. horny, cachonda. Siguiente. Un chango. Una rata. Un ratón. Una rata, un ratón, muy bien. Dos ratones. Dos ratones, muy bien. Pero- Hasta bailamos. Pero, güey, te voy a decir algo. Se me Tuvieron fue. 3 veces más puntos que ustedes. Exacto. ¡Aplauso, por favor! ¡Bienvenido! ¡Conocedor! ¡Muchas Sí, gracias! porque hicieron un punto y ustedes hicieron un punto y ellos hicieron 3. No, ¿Estoy en lo no, correcto? no, porque volvió a ver Mambo. Híjole. No mames. No, yo dije 8. Y dijo Mambo. Yo, está el bar, está es el que bar. ella Mira. Seguro que está. A ver, Híjole, lechuga. híjole. ¿Quieres que la quiten? Quítala, Manolo. Quítenla, de todas maneras ganamos. Por actuar, Ándale. sí. ¿Y por qué Jordi decía? Hay que ser ¿Te baja? ¿Te baja? ¡Justicia! Estamos hasta la madre de las trampas en el Sí, taco. qué mal, ¿eh? Prevenidos, señores. Te recuerdo, lechuga, que aquí solamente hay una persona que está decidiendo y es Manolo Fernández. Ya, me queda claro. Entonces yo te recomendaría que bajes el tono de tu voz si no quieres que te parta la madre. Porque esos 18 años se pueden ir a la chingada. Esos 18 años se pueden ir a la fregada en 2 segundos. Le da la oportunidad de podérmela romper sin que yo diga. Y lo acabamos de platicar en un café. Ok, prevenidos. Es el momento ahora, una vez más, de las acciones. Es más fácil. Sí, Es mucho más fácil. Mucho más. La pregunta es, ¿lo podrán hacer? por supuesto. Es un luchador de plata. Tú, juega en tu casa. Tú, anímate, por favor, a estar con nosotros ahora y darnos rating, mucho rating. Ahora,
¿Qué es? ¿Qué Una es? bailarina de can-can. Una porrista. ¿Una porrista qué? Una porrista sin pie, coja. Sí, perfecto, Ay. muy bien, aunque usted no coja. Muy bien, vámonos. Ajá. ¿Qué es? Es un ratoncito. Sí, es- un ratón. es mujer, Rata. mujer, en femenino, rata. Una rata de 2 patas. ¿Qué hace la rata? Una rata cocinera. Sí, muy Rata- bien, rata cocinera. Siguiente. Un poli. ¿Un poli qué? Un poli comiendo tacos al pastor. ¡Correcto! ¡Wow! Very good. ¿Eh? Un burro. ¿Qué Un es? burro en primavera. No, una vaca. Una Sí, vaca al sacando burro no leche. le sacas así la leche. Un loquito de por 8. Una vaca, No, sí. Una vaca loca. ¿Loca una qué está vaca haciendo? ¿Qué loca hace? que le gusta bailar. Una vaca loca bailando. Una loca bailando. Una vaca loca. Una bailarina de ballet. Cajera. Una bailarina comprando. Una ¿Comprando? bailarina ¿En dónde? ¿En dónde? ¿En dónde? En una tienda. Una bailarina comprando Llena de en una conveniencia. tienda. Será la presidencia la que decida si entró o no entró. Te dejé pasar el bar. De esa manera va a entrar. Adelante, chicos, por favor. Venga. Aquí ya no vamos a poder. Estuvo muy bien. Mis respetos. bien, ¿eh? Pusieron dura. La verdad, lo respeto muchísimo. Y Tú la eres muy verdad, bueno. siento. Compañera. Sí. Concentración, Muy concentrancia. bien. Casa. Concentrancia. Arad de la Torre. Marlene Stahl. Arad de la Torre. El conjunto que hagan definirá si ganan o son perdedores por el resto, por lo Jamás. pronto de la semana. Porque la próxima semana tenemos programa. Arranca. ¡Ahora! ¿Qué es? Una araña. Sí, ¿qué está haciendo? Jugando fútbol. ¿Jugando qué? Billar, jugando billar. Perfecto, jugando billar. Siguiente. ¿Qué hace? ¿Quién es? ¿Un qué? Un jinete. Un caballo. ¿Un caballo qué está haciendo? Haciendo yoga. ¡Perfecto! Es muy normal ver caballos haciendo yoga. Un viejito. Ajá, ¿qué? Muerto. De risa. ¡Eso! ¡Ay, güey! Una carretera. Una víbora. Una víbora, una ¿Con serpiente, qué? con diarrea, No. con un pedo atorado, ¿Qué tiene? ¿Qué con tiene? un dolor en el estómago, ¡Bien! ¡Wow! ¡Qué bruto! un ave, un pájaro, ¿Ave qué? ¿Ave qué? un ave fénix, un ¿Un ave águila, qué? ¡Un ave que pica! un gallo, ¡Un ave que pica! ¿Ave qué? Fénix. pájaro, ¿cómo se llama? Carpintero, ¿Un ave qué? ¡Abejó! una abeja, un abejorro, pedorro, un abejorro pedorro. Un abejorro pedorro lo dijo. ¿Entró o no entró? ¿Entró? No, Un abejorro pedorro. Sí, Trácala, entró. sí. Es que Inclusive. si está tirando claro. pedos es pedorro, ¿no? Sí, es como en la tienda, el supermercado, se la Por favor, les pido que se pongan de este lado. No sé, el Ustedes de este lado. internet Mis dos invitados, por favor. Arad, ven de este lado y dame tu Tienes que manita. tomarlo de este Mi lado. querida. Te preocupa porque te sudan las manos, pero a mí también me sudan. No te Ya lo preocupes. Ya lo sabes y lo sabemos desde hace mucho tiempo. ¿Por qué nos agarramos así, Arad? No me quiero escapar. No, ya. Prevenidos. Los efectos especiales están listos. No mames, pero. La producción y el primera. presupuesto está listo. Gracias, Televisa, por tanto. Tengo Gracias, miedo. gracias, Vean nada Televisa. más, pongan mucha Gracias, atención. Televisa, por tanto. No tengo cómo agradecerlo. El ganador es, adelante. Manolo, dame por favor los datos. Equipo Bárbara, que la tengo aquí a mi izquierda. 10 puntos, la pongo aquí en medio. No te vayas a confundir ahí. No. Tengo aquí a la derecha. Equipo Arat, te lo pongo aquí, en mi pecho. 11 puntos, señores. Por un punto. ¡Ganó! ¡Es impactante! Hola amigos de YouTube de Unicable, oigan, ¿saben qué? Suscríbanse porque vamos a tener unas cosas increíbles aquí. Vamos a tener material exclusivo, pues contenido exclusivo en digital para todo lo que sucede aquí tras bambalinas, lo que no han visto, lo que no se ve, pero evidentemente suscrito aquí en el canal de Unicable lo vas a tener. Así es que bueno, material exclusivo, suscríbete, activa la campanita ya. Unicable.